قبل ما ندوزو السؤال الموالي، فقط حتى التذكير، نذكروا بلي ce groupe. Alors G étoile un groupe et H une partie de G. Alors on dit que H est un sous-groupe de G فوقاش؟ الا كانت هاد H non vide. باش كنمونطري بلي H non vide؟ كنمونطري بلي l'élément neutre appartient à H. بطبيعة الحال E هو l'élément neutre de G pour étoile. ثم كنمونطري pour tout x y appartient à H carré، خد اي عنصرين من H carré، on a x étoile y appartient à H. Ça veut dire que H est stable pour étoile. ثم نمونطري pour tout x appartient à H، le symétrique ديالو x moins 1 تا هو كينتمي ل H. Donc هادو هما باش نمونطري un sous-groupe. Ou bien d'une autre manière, toujours on montre que H non vide, ça veut dire l'élément neutre appartient à H. Deuxième يعني ولا الشرط الثاني، deuxième condition, pour tout x y appartient à H carré, on a x étoile y moins 1 appartient à H. Donc هادو deux méthodes باش نمونطري بلي H un sous-groupe. دابا نهضروا فوقاش كنقولوا H est un sous-groupe distingué ou bien invariant. صافي. Alors H عندي est un sous-groupe. فوقاش كنقول عليه distingué؟ كنقول على H distingué، بطبيعة الحال خصو يكون sous-groupe، pour tout x appartient à G، خد أي عنصر من المجموعة G، on a x étoile h خصها تكون كتساوي h étoile x. شنو المعنى ديال الكتاب؟ X c'est un élément de G و h c'est une partie de G. صافي. Alors شنو المعنى ديال x étoile h égale h étoile x؟ C'est-à-dire، هذه هي المعنى ديالها، خصني نمونطري بلي pour tout x appartient à G، خد اي عنصر من G، et pour tout h appartient à H، اي h كينتمي le sous-groupe H، on a x étoile h خصها تكون h étoile x. الا مونطريت على هادي، كنقول باللي h est un sous-groupe distingué. Ou bien d'une autre manière، هي اللي غنعتمد عليها في هذا السؤال، هادي التاليه، خصني نمونطري باللي pour tout x appartient à G، ياك، et pour tout h appartient à H, on a x étoile h étoile x moins 1 appartient à H. صافي، هذه هي اللي غنعتمد عليها في هذا السؤال. نعاود نأكد على هذه: pour tout x appartient à G، خذ اي عنصر من المجموعه G وخذ اي عنصر من المجموعه H، H اللي هو le sous-groupe، on a x étoile h étoile x moins 1، هذا العنصر هذا كامل خصو يكون كينتمي H. صافي. Donc الا مونطريت هذه، donc c'est un sous-groupe distingué. Alors شوفوا دابا maintenant la question ديالنا. Alors la question ديالنا: montrer que si A est un sous-groupe distingué de G, alors حتى f de A اللي سمينا A barre est un sous-groupe distingué de G barre. Alors نعاود نرسم l'application ديالي، هي هذه l'application ولا l'isomorphisme، هذه هي l'isomorphisme ديالي f. Donc هذه f un isomorphisme منين؟ قلنا de G étoile. G est un groupe dans F T. F un ensemble و T واحد loi de composition interne dans F. Alors شكون هي الصورة ديال G؟ هي G barre. نقولوا هذه هي G barre اللي فيها واحد loi de composition interne سميناه T prime، بمعنى اي عنصر كينتمي ل G، الصورة ديالو كاينة في G barre. خدينا واحد la partie A هنايا، هاد A مالا؟ هاد A c'est un sous-groupe distingué de G. صافي، عقل مزيان، A un sous-groupe distingué de G، وخصنا نمونطريو دابا باللي f de A، الصوره ديال A غادي تكون هناك، f de A اللي كاينه هنايا، هادي هي f de A est un sous-groupe، حتى هي sous-groupe distingué de G barre. اول حاجه خصني f de A سميناها A barre، f de A سميناها A barre، donc خصني نمونطري A barre un sous-groupe distingué. Donc خصني نمونطري deux choses: نمونطري بلي A barre un sous-groupe ومن بعد نمونطري بلي راه distingué. Donc حنا عندنا بالنسبه لنا G un groupe، وما نساوش باللي déjà مونطرينا باللي G barre، هذا G barre T prime حتى هو un groupe، وعندنا G étoile un groupe، donc عندنا deux groupes. حنا déjà شفنا في le cours، الا كانت عندنا f واحد l'homomorphisme واحد le groupe، مثلا نسميه G étoile. Vers واحد le groupe G prime مثلا T، ياك؟ هادي morphisme. Alors الا كانت عندي مثلا نسميو حنا A un sous-groupe de G, alors l'image de A, f de A حتى هو un sous-groupe de G prime. هادي راه درناها في le cours، صافي. Alors puisque A un sous-groupe de G وحتى G barre راه c'est un groupe، صافي. Alors l'image de A, f de A راه un sous-groupe de G barre، صافي. Donc A شنو غادي نكتب؟ A est un sous-groupe de G. Alors, F de A, اللي هي A barre, est un sous-groupe تاهي est un sous-groupe ديال من؟ ديال G barre. صافي. Donc est un sous-groupe de G barre. مزيان. Donc دابا حنا مونطرينا باللي A barre est un sous-groupe. خصنا نمونطريوها distinguée. باش نمونطريوها distinguée شنو خصنا نمونطريو؟ قلنا هادشي اللي خصنا نكتب نأطرو هنايا باش نعقل عليه. Donc خصنا نمونطريو باللي pour tout، خد اي عنصر كينتمي لهاد المجموعه هادي اللي هي G barre، pour tout x barre، ياك، appartient G barre، مزيان. Et pour tout، دابا حنا كنمونطري باللي A barre est un sous-groupe distingué ديال G barre. Donc pour tout x barre appartient G barre et pour tout نسميها انا A barre qui appartient à A barre، صافي. خصنا نمونطريو باللي ندير implique خص يكون عندي x barre، ياك، la loi ديالي هو T prime، مزيان، A barre T prime x barre moins 1 كينتمي ل A barre، صافي. نعاود هادي، خصني نمونطري باللي pour tout x barre appartient G barre et pour tout A barre appartient à A barre، ياك. خصني نمونطري باللي x barre T prime A barre T prime x barre moins 1 تا هو كينتمي ل A barre. Donc لهذا غادي ناخذ واحد العنصر x barre كينتمي ل G barre وغناخذ واحد A barre كينتمي ل A barre ونمونطري هاد النتيجه هادي. Donc غادي نكتب soit x barre appartient G barre et A barre appartient A barre. Donc شنو غادي نكتب؟ Il existe، نعاود، بما ان x barre كينتمي G barre donc كاين واحد le couple، donc il existe واحد x كينتمي G و A barre كينتمي ل A barre، donc كاين واحد العنصر نسميه A اللي كينتمي ل A tel que شكون هو x barre؟ راه هو l'image de x، شكون هو A barre؟ راه هو l'image de A، صافي. هاد A كينتمي ل A، A راه كاينه في G، صافي. A ينتمي الى A و A barre كتنتمي ل A barre و x كينتمي ل G و x barre كتنتمي ل G barre. Donc دابا انا شنو خصني نمونطري؟ قلنا خصنا نمونطريو هادي، غادي نمونطري بلي كنتمي ل A barre. Donc شكون هي اللي غنمونطريها؟ هي x barre T prime A barre T prime x barre moins 1 égale شكون هي x barre؟ C'est f de x، ياك، T prime شكون هي A barre؟ هي f de A T prime اشكون هي x barre moins 1؟ قبيله راه حنا مونطرينا في le groupe، مني مونطرينا G barre un groupe، كنا مونطرينا G barre un groupe، قلنا الا خدينا واحد نكتب هنا x barre كينتمي ل G barre عنده le symétrique ديالو. شكون هو le symétrique ديال x barre؟ نكتبوه بحال هكا x barre moins 1، يعني le symétrique ديال x barre مونطرينا باللي هو f de x moins 1. Donc x barre moins 1 ça veut dire هو le symétrique ديال x barre بالنسبه la loi اللي هو T prime، صافي. Donc le symétrique de x bar بالنسبة la loi T prime هو f de x moins 1، ورحنا مونطريناها. Donc هادي غادي نعوضها ب f de x moins 1. حنا شنو كنعرفو؟ T prime est associative. راه ممكن ندير les parenthèses دابا الا بغيت ندير les parenthèses فين ما عجبني. انا ندير les parenthèses دابا. T prime ها هي باش الاخر f de A T prime f de x moins 1، parce que T prime est associatif، égale f de x T prime. Alors شنو كنعرفو؟ هادي f un morphisme، c'est un isomorphisme، donc راها morphisme. Alors شنو كتساوي هادي؟ هي f de A étoile x moins 1. مزيان. وهادي عاوتاني شحال كتساوي؟ هادي عاوتاني كتساوي f de x étoile A étoile x moins 1، un morphisme. مزيان. Donc بما ان حتى étoile associatif، راه ممكن نحيد كاع les parenthèses. صافي، انا نحيد نهائيا les parenthèses وغادي ندير x étoile A étoile x moins 1. مزيان. هاد x فين كاين ثاني؟ مزيان، وصلنا لهاد النتيجه. قلنا x كينتمي ل G، x moins 1 خلاص هو كينتمي ل G، وعندنا A appartient à A، ياك؟ وشو كنعرفو؟ Et A est un sous-groupe distingué، sous-groupe distingué de G، distingué de G. Alors بما ان A c'est un sous-groupe distingué وخديت X كينتمي ل G و A كينتمي ل A، donc شنو كاين هذا؟ X étoile، la loi اللي كاين في G هو étoile، X étoile A étoile X moins 1 حتى هو راه كينتمي ل A. هذا هو التعريف اللي قلنا ديال ال groupe او ديال sous-groupe distingué. Alors الا كان هذا كينتمي ل A، هذا اللي توصلنا له في التالي هو هذه اخر نتيجه توصلنا عليها. الا كان هذا كامل كينتمي ل A، donc هذا كامل فين كينتمي؟ كينتمي ل f de A. Donc f de x étoile A étoile x moins 1 appartient à f de A. شكون هو هذا؟ الا رجعنا هكا marche arrière راه هو هذا. Donc x barre T prime A barre T prime x barre moins 1 هو كينتمي ل f de. Donc x barre T prime ياك A barre T prime x barre moins 1 appartient f de A. Donc شنو كيعني هذا؟ باللي f de A اللي هي A barre c'est un sous-groupe distingué. Donc دابا غادي نعمم بعد ما قلت soit، دابا غادي ندير التعميم. Donc finalement شنو غادي نقول؟ Quel que soit x barre، quel que soit x barre appartient à G barre et quel que soit A barre appartient à A barre، on a شنو عندنا؟ X barre T prime A barre T prime X barre moins 1، هذا كله هاد l'élément فين كينتمي؟ F de A اللي هي A barre. Donc F de A barre مونطرينا un sous-groupe، c'est un sous-groupe distingué، est un sous-groupe distingué ديال من؟ ديال le groupe ديال G barre T prime. صافي، est un sous-groupe de G barre T prime. Donc غادي نمشيو la dernière question في هاد l'exercice. Montrer que l'ensemble N اللي هي l'ensemble des éléments X appartient à G tel que f de X égale E barre. E barre هو l'élément neutre، هيا E barre c'est l'élément neutre ديال اش؟ ديال le groupe G barre و la loi اللي هو T prime. صافي. Alors c'est montrer بلي N est un sous-groupe distingué de G. Donc باش نمونطري N un sous-groupe distingué يعني خصني جوج ديال الحوايج. غادي نمونطري بعدا اول حاجه N un sous-groupe، من بعد نمونطري بلي راه distingué. Alors voilà، donc هادي هي l'ensemble N، هاني مثلت هادي هي l'isomorphisme ديالي F، l'isomorphisme G ل F. Donc هادي هي l'ensemble N، بحيث اي عنصر كينتمي للمجموعه N شكون هي l'image ديالو؟ هي E barre. شكون هي E barre؟ هي l'élément neutre ديال G barre pour T prime. Déjà مونطرينا قبيله، قلنا باللي l'élément neutre de G barre pour T prime هو f. F de E. يعني شكون هي E barre؟ هي الصورة ديال E، c'est l'image de E. صافي، مزيان. Alors نمونطريوها باللي اول حاجة un sous-groupe. Donc باش نمونطريها sous-groupe، انا غادي نعتمد على هاد الخاصية الثانيه. غادي نمونطري باللي هاد بلاصة H غادي نكتب N، N خصها تكون non vide، ونمونطري باللي pour tout x y appartient N carré، حتى x étoile y moins 1 هي كنتمي ل N. يلا نمونطريو بعدا اول حاجة هاد la partie N non vide. Alors حنا شنو كنعرفو؟ On sait que شكون هو F de E؟ F de E هو l'élément neutre ديال G barre، يعني هو E barre. صافي، F de E هو l'élément، donc هو E barre. مادام F de E هو E barre، بمعنى هاد E ينتمي الى المجموعة N، بمعنى هو هذا نسميه E. Donc E appartient à N. علاش؟ لحقاش الصورة ديال E هي E barre، ومادام الصوره، لان شكون هما N؟ اي عنصر سمي x الا كانت الصورة ديالو هي E barre، donc داك العنصر راه كينتمي ل N. واش تفهمنا؟ اي عنصر كينتمي للمجموعة G، خذ اي عنصر من المجموعة G وتكون الصورة ديالو هي E barre، donc راه كينتمي ل N. حنا عندنا E راه كينتمي ل G لحقاش هو l'élément neutre pour étoile. مزيان، الصورة ديالو هي E barre، donc E راه كينتمي ل N. مادام E كينتمي ل N، donc automatiquement N n'est pas vide. صافي، donc non vide. دابا غادي نمونطريو الحالة الثانيه. Donc غادي ندير soit غناخذ واحد le couple x y appartient à N carré. وشو خصني نمونطري؟ خصني نمونطري بلي x étoile y moins 1 هو كينتمي ل N. يعني x étoile y moins 1 هو كينتمي ل N، يعني x كينتمي ل N بمعنى الصورة ديال x هي E barre، y كينتمي ل N بمعنى الصورة ديال y هي E barre. وخصني نمونطري باللي حتى x étoile y moins 1 كينتمي ل N. يعني باش نمونطري هادي، خصني نمونطري باللي l'image de x étoile y moins 1 هي E barre. C'est donc نكتب هنا، donc اشكون هي F de x؟ راه هي F de y، بجوج بما عندهم نفس l'image اللي هي E barre. ودابا غادي نحسب l'image ديال x étoile y moins. الا خرجت هي E barre، donc هذا راه كينتمي ل N. Ça y est، donc حنا عندنا étoile، شنو كتعني هادي؟ بما ان f un morphisme، هي F de x T prime F de y moins 1. راني خدمت la loi T prime لحقاش F de x و F de y moins 1 بجوج بهم الصورة ديال x ولا الصورة ديال y moins 1 راها كاينه في G barre. صافي، الصورة ديال x راها كاينه في G barre، l'image ديال y moins 1 كاينه حتى هي في G barre. و la loi اللي كاين في G barre هو T prime، donc T prime هو la loi اللي كاين في G barre. حنا déjà شفنا في les morphismes de groupe، قلنا الا كانت f un morphisme de groupe، un morphisme de groupe من مثلا G étoile G prime T، alors شنو عندي؟ F de x moins 1. شنو هي F de؟ الصورة ديال x moins 1 هي F de x entre parenthèses moins 1. Donc هادي شفناها. Alors بمعنى هادي شنو كتساوي؟ هي F de x T prime F de y moins. مزيان. Alors حنا خصنا نتاكدوا واش هادشي كيساوي E barre. Donc شكون هي F de x؟ Déjà قلنا F de x هي E barre. T prime، شكون هي F de y؟ حتى هي E barre. E barre ايش؟ Moins 1. Alors شكون هو E barre؟ هو l'élément neutre. Alors حنا كنعرفو مادام E barre هو l'élément neutre، donc حنا في la définition ديالها، ça veut dire الا خدينا اي x barre، مثلا x barre T prime x barre moins 1، هذا x barre كينتمي ل G barre، وهذا le symétrique ديالو اللي هو كينتمي ل G barre، و la loi هو T prime. هادشي شنو كيساوي؟ هو E barre اللي هو l'élément neutre. Alors هانتوما بحال اللي غادي ديرو بلاص x barre ديرو E barre، ها بلاصة x barre غنديرو E barre، وبلاص x barre moins 1 غادي ندير E barre moins 1. Alors غادي يكون شنو كتساوي؟ هي E barre. Donc هادي هي E barre. Alors. اكتشفنا في التالي باللي l'image ديال x étoile y moins 1 هي E barre. Donc شنو كيعني هذا؟ X étoile y moins 1 appartient à N. دابا غادي نعمم. Donc quel que soit x y appartient à N carré حتى x étoile y moins 1 appartient à N. Donc احنا مونطرناهم بجوج, ça veut dire N est un sous-groupe de G. ودابا غادي نمونطري بلي راه distingué. Donc باش نمونطريه distingué خصني نمونطري مثلا pour tout نسميه هنا x appartient à G ياك، وناخذ واحد العنصر كينتمي N. Pour tout نسميه مثلا n صغيره، pour tout n صغيره appartient à N خصني نمونطري بلي x étoile n étoile x moins 1 كينتمي ل N. هادشي اللي خصني نبرهن. Donc باش ناخد غادي ندير في الاول soit x appartient à G et n appartient à N. وغادي نمونطري هذا كينتمي ل N. باش يكون هذا كينتمي ل N يعني l'image ديال هذا كله خصها تعطيني E barre. اذا غادي نحسب انا ايش؟ غادي نحسب l'image ديال x étoile n étoile x moins 1. حنا شو كنعرفو على هاد la loi؟ La loi étoile est associative. Ça y est, donc هي x étoile نقدر نديرها هكا n étoile x moins 1، درت les parenthèses ما بين n و x moins 1. La loi est associative, donc égale حنا شنو كنعرفو على f؟ Un morphisme. Donc هي f de x t prime f de n étoile x moins 1. C'est donc il y a f de x t prime. Je connais f de n étoile x moins 1. Donc il y a f de n entre parenthèses f de x moins 1. مزيان. Donc il y a f de x. نقدر كاع نحيد les parenthèses دابا. T prime f de n étoile. شكون هي f de x moins 1؟ C'est f de x moins 1. قلنا علاش؟ نخلي les parenthèses ماشي مشكل، parce que شنو قلنا؟ قلنا بلي f un morphisme ولا كات f un morphisme de un morphisme de groupe خلاص. Donc f de x moins 1 c'est f de x moins 1 صافي. Donc un morphisme de groupe هي f de x t prime. شكون هو f de n؟ هاد n كينتمي ل n puisque n appartient à n, donc l'image ديالو هي E barre. E barre étoile، عفوا هنا c'est pas étoile، هنا راه t prime، étoile كانت هنا صافي. Donc هي E barre t prime f de x moins 1 égale f de x t prime. Alors شحال هي E barre t prime f de x moins 1؟ E barre هو l'élément neutre. هاد f de x moins 1 راه كلها كتنتمي ل G barre، حتى E barre كينتمي ل G barre، و E barre هو l'élément neutre. Donc شنو كتساوي هادي؟ F de x moins 1. وحنا شنو قلنا؟ هاد x كينتمي ل G، او هاد f de x كتنتمي voilà ل G barre، وحتى f de x moins 1 كتنتمي ل G barre. Donc f de x t prime f de هذا بحال اللي كيتسمى هذا le symétrique ديال هذا. Donc هذا هو l'élément الاول وهذا le symétrique ديالو. Donc ال composée ديالهم شنو كيعطيه؟ هو l'élément neutre. شكون هو l'élément neutre؟ هو E barre. Donc حنا مونطرينا بلي هادي l'image ديال هذا هو E barre. Donc شنو كيعني هذا؟ كيعني بلي x étoile n étoile x moins 1 كينتمي ل N، لحقاش الصوره ديالو هي E barre. دابا غنجينيراليزي. Donc pour tout x appartient à G, pour tout n appartient à N, on a x étoile n étoile x moins 1 appartient à N. شنو كيعني هذا؟ بعد ما مونطريت بلي راه sous-groupe، donc راه distingué. Donc N est un Sous-groupe distingué de G. Donc هكا كنكون سالينا التمرين. نتمنى تكونوا استفدتوا من التمرين. عندكم شي ملاحظات؟